Sabanta dulu. Papanjangkan lagu nan iko 10 ton lai, Juru Budi, ko pasan panaragaan dari Pak Wali Gunuang Rajo bana. Kalau takah iko agak agiahnyo, iyo si Fitri nan di sabalah tukang saluang jalan, ya, ya. Geser-geser Pak Wali, stek tiga pakai, ya. Op, sabanta. Barikuik pasan dari Pacamani, jaman gadang cipuik lanyah dak katinggalan. Malakik si Fitri ka naiak ko Juru Budi, kok lai ka buliah pintak jo pinto, naiaklah marta ko baliak martabak biaro ko. Dek kami ka bangkai indak paralu doh, ya. Dek kami maeso lah ka jadi tu mah, ya. Cuman saketek nan marusuah cipuik lanyah dah katik tadi mah nyo, ya. Dek baku-baku je dah tingga lai, ya. Kata si tak bodoh, dalam duduk. Lain. Dalam duduk, lain. Mak, pado duduk di situ, Mak. Dalam kali ganggu, Mak, ya. Duduklah, Mak, di pandai. Siti lanjai ka bari. Biar lupa indak ka bangkai damai. Iko maeso lah jadi. Biar lupa indak ka bangkai. Iko maeso lah jadi. Duduaklah badi nan ado. Bialah agak kurang ka bangkai tu, Marta, ya. Acok bana ka bangkai suak no capek no, ya. Tu pasan panaragaan dari Cipuik Lanyah. Sabanta. Barikuik papanjang juo ka lagu nan iko. Naiaklah Enjoy ko baliak Juru Budi, sabab baakan dek baitu. Enjoy masih terpana dah can aloi jo foto kito baduo, ya. Ah, naiak agak sarabu, singguang dah can aloi jo batua, ya. Banyak dah can aloi ko, ya. Oh, Soloknyo di ma? Oh, dah can aloi dalam duduak kawan, ya. Terpananyo baru sih, ya. Oi, nan dek bangcak rancak ka dalam, dek lah lamo indak basuo. Dek bangcak rancak ka dalam, sabanta lai bagoyang kito. Bara bana ka malupokan, di rumah toyo bamainnyo. Bara bana ka malupokan. Tolong Fitri, singguang-singguang Bang Ali, tiga button ya. Oi, nan batiku mandendangannyo, dek Abang Wali cubo dangakan. Oi, nan batiku Buliah lambek bawali pandangan mato, rancaklah duduak apak garam. Apo saudari? Saketek pasan jurumudi kabake Fitri malam ko kini, sabalun dibaok Pak Wali duduak ka dalam, lai ndak ado Bu Wali di siko, ya. Ah, damo tu nan barusuah, ya. Ya, Bu Wali tu nan barusuah, ya. Op, sabanta dulu, ya. Barikuik papanjang ka lagu nan iko, masih pasan panaragaan dari Dancak Alai ko, ya. Kato bajawek gayuang basambuik kabake Cici. Lai di dalam pangicaknyo, Cici nan ndak mancaliak dari tadi, Ci, ya. Tu pasan panaragaan dari Dancak Alai. Di ma Dancak ko tagak ko, ya? Halo, Fitri. Oke, Bang, inbox yo. Tanyo Pak Wali dulu. Ini ada Bu Wali semua, ya. Tolong Pak Wali, lai jo bicaro. Apo ndak ado Bu Wali di siko? Tolong Pak Wali, lai jo bicaro. Apo Bu Wali lai ndak babao? Jikok lai buliah pintak jo pinto, suruahlah Pak Wali kini nan ka muko. Kok buliah pintak, oi, nan jo pinto, rancak Pak Wali bana nan ka muko. Oh, sabanta. Sabanta dulu. Kato bajawek gayuang basambuik malam ko kini, pasan dari Pak Wali Gunuang Rajo. Bapasan kabake Fitri, basaba, batanang Fitri, ya. Sabab baa kan dek baitu, untuak samalam nan ko lai nyo izinan dek Bu Wali tadi, ya. Ah, tu pasan dari Pak Wali, ya. Ah, yang nanyo di ma acara, jo caliak judulnyo secara langsung di ma tu. Ondeh lah sanang, kok lai dapek mairiakannyo. Sadangkan mandanga ati lah sanang, kuno kok dapek wai mairiaknyo. Bialah kudo Pak Wali di kandang urang, sakali-kali denai mambao. Bialah kudo di kandang urang, sakali-kali denai jo iyo. Sabanta dulu. Tambah ka lagu nan iko, 10 ton lai ko jurumudi ko pasan dari induak-induak nan di balakang, ya. Tandonyo kami mancintai seni tradisi Minang ko, ya. Soto kami bapapanjang. Tolong dek nan badendang malam ko kini, status tukang mayak baa pulo, ya. Tolong jalehan kabake kami, ya. Pasan dari induak-induak, ya. Status tukang oyak induak tanyo, ondeh kini sadang marando pulo. Kok lai ado di siko jodohnyo, lapang oto kami oi pulang beko. Kok lai ado di siko jodohnyo, oi lapang oto kami pulang beko. Oi ilang bapak damannyo ciek, dek tukang oyak tingga di siko. Sayangi denai Pak Wali gak saketek, labiah baraso Pak kasadonyo. Sayangi denai Pak Wali gak saketek, labiah baraso denai nan punyo. Jadi, papanjang ka lagu iko 10 ton lai ko pasan dari Pak Wali Gunuang Rajo bana. Tolong sampaian dek jurumudi kabake Fitri. Fitri, dapek mandanga suaro Fitri lah sanang jo ati Pak Wali. Duduaklah Fitri di sinan, bia Pak Wali di lua, ya. Ah, itu pasan dari Pak Wali malam kini, ya. Nan pokok, dapek mandanga suaro lah ka jadi di rumah, ya. Oi, di ulah Pak Wali talah sarueh, dapek batamu kito malam ko. Nan di ulah talah sarueh, dapek batamu Pak Wali malam ko. Santan nu tabuah denai Pak Wali baleh, denai larilah jadi nan kaduo. Santan nu tabuah Pak Wali baleh, denai larilah jadi nan kaduo. Pacah talua aja Fitri, ya. Ah, manjadi Bu Wali ni gitu, rajo gitu. Alah ka patuik denai pacah talua, dek lah tigo kalender denai marando. Jikok Pak Wali sabana sungguah, ka Payokumbuah oi pulang kito. Kok Pak Wali lai sabana sungguah, ka Payokumbuah oi pulang. lah kito. Oh, saudara. Jadi, Abang Rudi. Kato bajawek gayuang basambuik, ko pasan dari Pak Wali. Picayolah Fitri, untuak samalam ko kini Pak Wali kawani Fitri di siko, ya. Tu pasan dari Pak Wali. Tolong Fitri, tando pintak samo buliah, kandak samo balaku Fitri. Sabalun kito puta lengkok baliang-baliang, naiak Fitri salabu lai. Sabanta. Sayang udah den lai lah tahu, ati den terikat. Udah ibarat urang baburu, mangajakan cakap bakaik. Saketek pasan dari Gacan malam ko kini, Pak Wali. Oh, Pak Wali Gunuang Rajo. Jo anak dendang ko nan bek picayo bana, Pak Wali. Sabab baa kato baitu, status ampek tigo nyo Pak Wali, ah, sampai sudah acaranyo, ya. Siap tu, ampek tigo, ampek tigo nyo lah, ya. Ah, ko pasan pado raga. Sabanta, baik, Cek Durian. Ya. Ko pasan Cek Durian ko, ya. Ah, ka Pak Wali jo pasan baru, ya. 5 ton lai, ya. Ya, 5.000, ya. Ah, ati-ati Pak Wali, ya. Dek ulah tupai ketek ko Pak Wali. Sarimbo baruak no kicua Pak Wali, ya. Ah, iko pasan panaragaan dari Cek Durian. Sabana iko Pak Wali anak dendang, denai nan paliang jujur urangnyo. Sabana iko Pak Wali anak dendang, denai nan paliang jujur urangnyo. Rancak ka tukang oyak ditanyokan, siko Pak Wali ndak picayo juo. Rancak ka tukang oyak Pak Wali tanyokan, lah 3 tahun denai marando. Udah daftar, Bang, maklum lah, Ici ndak ado pernah kamari acara dulu lah, Ici ndak tahu. Saketek pasan pacaman. Lai tanamo anak dendang di Payokumbuah. Jujur bakato kami ko Pak Wali, iyo sipit tu urang dalam jujur, ya. Picayolah Pak Wali, ya. Itu pesan pribadi. Sabanta. Barikuik papanjang juo ka lagu nan iko, pasan dari Paguro Pincuran Tujuah. Salamaik malam, salamaik bagurau samalam suntuak, tacurah salam kabake mamak dunsanak kawan sapagurauan nan lah datang malam ko kini, ya. Hop, sabanta. Baco pidanyo. Saketek pasan tambahan, sabanta ko sayuik manyampaian, mungkinan pacah bani ko mah jurumudi, ya. Pak Wali, Pak Wali, dek ulah kejujurannyo si Fitri urang Payokumbuah ko, sahinggo-sahinggonyo daman gadang masuak karuang dibueknyo, ya. Tu tandonyo jujur, ya. Jikonyo daman, oi ka dibaco, lah jaleh daman mangicuah ambo. Jiko daman gadang ka dibaco, lah jaleh daman nak mangicuah ambo. Kini bajuak jo Leni Bungo, oi urang balaki nan nyo gaduah juo. Usah Pak Wali ondeh picayo, rancak antakan denai pulang beko. Oh, sabalun ka diputa lengkok baliang-baliang jurumudi, iyo lun lapeh panaragaan lai. Alah Luma Fitri, naiaklah cici baliak, sabab dari jauah alun lapeh pamandangan lai, Ci, ya. Sabanta dulu. Oh, sabalun cici ka naiak jurumudi, tikamlah dek Fitri sarabu lai dulu, pasan pacah bani, sabab baa kato baitu. Fit, nan Pak Wali Gunuang Rajo kini ko lah korban nan ka-100 bara dek Fit tu, Fit. Sabab kalau dietong-etong, kalau daman dahulu 148, tibo di Pak Wali nomor bara ko, ya. Pasan dek pacah bani. Tampak bana pacah bani cimburu, mako jo itu udah bakato. Tampak bana pacah bani cimburu, oi nan Pak Wali usah picayo. Di manyo denai ka namuah laku, iyo bajuak baudian juo. Mungkin marando denai nan katuju, anak manangih mintak papa juo. Alah, Pak Wali, tando pintak kandak samo buliah pambali, tak ado kandak samo balaku. Ya, saketek ko bari bacaca, gadang diagiah baumpuak. Buliah ndak samo lapeh panaragaan lagu, mamak jo dunsanak kito nan mangirim, ya. Kito puta lengkok baliang-baliang ciek dulu, kandak pantas panaragaan, kandak dari Cek Durian ka arek-arek lungga, naiak nan piaro dulu di lagu iko, ya. Ya, arek-arek lungga dari Cek Durian, ya. Oh, saketek pasan panaragaan dari Cek Durian lansuang papanjang ka arek-arek lungga ko jurumudi, saketek pasan kabake Pak Wali. Pak Wali, sadangkan dek kawan-kawan manembak jo mariam lai indak mati doh, kunun Pak Wali mamanciang, ya, jo panciangnyo, tantu ndak ka lakek doh, ya. Tu pasan dari Cek Durian. Tolong enjoy, tando pintak samo buliah, kandak samo balaku, kito gelek ka arek-arek lungga, ya. Bersama DJ Mak Itam. Eloklah barang dipikia dulu, payah bakarajo indak ka dipabuek. Kalau si padusi dah talampau cemburu, pai parangai uda tambah babuek-buek. Arek-arek lungga-lungga, lungga bana, lungga-lungga arek-arek, elok digabe. Arek-arek lungga-lungga, lungga bana, lungga-lungga arek-arek, elok digabe. Oh, salah dulu, Ci, ya. Ya, oh, barikuik pasan dari Incek Durian kabake Pak Wali. Pak Wali, kan lai tadanga dek Pak Wali tu, itulah nan sipaik anak dendang ko, arek-arek lungga. Sadang arek, amuah lungga Pak Wali. Sadang lungga, amuah abih sakali. Ya, tu pasan panaragaan Incek Durian, ya. Incek Durian, uda cubo lah danga, dek awak jarang, dek uda we ka masuak. Bia kapalo, dek uda we nak nyo sulang. Candu basikek, Incek Durian kancang juo. Arek-arek lungga-lungga, jan lungga bana, lungga-lungga arek-arek. Elok digabe arek-arek lungga-lungga, jan lungga bana, lungga-lungga arek-arek. Elok digabe. Oh, sabanta dulu, DJ, ya. Baik, Cek Durian, ya. Buliah ndak jaleh panaragaan malam ko kini, kalau korban ka korban ka dibaco, juragan muda namonyo di Pincuran Tujuah lah korban lo dek nyo tu bahawa dia. Nan ambo saketek magiah saran sajo kabake Pak Wali nyo, ya. Tu pasan panaragaan Cek Durian, ya. Oh, sabanta dulu, ya. Apa dulu Pincuran Tujuah? Barikuik pasan dari Paguro Pincuran Tujuah. Oh, Incek Durian, ya. Kalau tipak di diri juragan muda, lai indak saparah Incek Durian bana doh. Dek Incek Durian kan tahu urang sawadi, dek kami kan indak, ya. Itu pasan dari Paguro Pincuran Tujuah. Oi, bakandak, yo Incek Durian. Juragan muda Pincuran Tujuah lai tibo. Ai, tibo lai. Rancak bajaleh-jaleh kito juragan muda. Kalau juragan muda kalabiahannyo kok paburu masuak bangkai, cuman kalau nan iko jadi korban, ya, ya. Jadi korban, ya, ya. Pasan Cek Durian. Lagu nan iko, iyo nak mamintak, basamo kami, pandai mandenangnyo. Oi, kok pandai uni mangasuah anak, baganti-ganti, oi, jo apaknyo. Arek-arek lungga-lungga, jan lungga bana, lungga-lungga arek-arek, elok digabe. Arek-arek lungga-lungga, jan lungga bana, lungga-lungga arek-arek, elok digabe. Sabanta lagi, ya. Barikuik papanjangkan lagu dari ko, pasan dari juragan muda, Paguro Pincuran Tujuah, jo kawan-kawan. Oh, Incek Durian, itu sajo kalabiahannyo, Paguro Pincuran Tujuah, konyo, ya. Kok bakaja iyo sampai ka bangkai, ndak amuah latiah-latiah bakaja sarama Incek Durian, yo doh, ya. Itu pasan dari Paguro Pincuran Tujuah. Di Padang, di Tanah Datar, Padang Panjang. Ya. Bang Yon. Tolong juragan muda mangaku malam ko kini, sia nan maaja juragan muda, kalau indak Incek Durian, ya. Ah, mangaku malam kini, ya. Op, santa. Kato bajawek ka iyo basabuik, nan maaja iyo batua Incek Durian. Cuman ilimu kini kan lah labiah pado Incek Durian, ya. Pesan dari juragan muda, ya. Ndak baa doh, ya. Oh, cuman, oh, ka duduak, ya. Kalau duduak, tantu ndak nampak, ya. Ndak baa doh. Bialah ndak tagak jo dah, ya. Kalau duduak tu ndak nampak, ndak nampak ragu, ya. Sakik kito jo ibu-ibu, ya. Op, op, santa dulu, ya. Iya, iya. Barikuik kato bajawek ka iyo basabuik dari Incek Durian bapasan kabake juragan muda. Juragan muda, kalau lah palabiah kapandaian, jaleh pulo, bia Incek Durian nan baraja, ya. Tu pasan kabake juragan muda. Op, santa dulu, ya. Nampaknyo kato lai bajawek ka iyo lai basabuik, ya. Nan baru tibo mamak dunsanak kami nan di lua. Oh, salamaik malam, salamaik datang. Mungkin ndak tampak bana dek jurumudi, samo marapek ka dalam. Ah, juragan muda. Oh, Incek Durian, bukan ndak amuah awak maaja, awak takuik jo parangai Incek Durian, manjapuik awak tibo di mantan urang, yaitu dek awak ndak tatahan, ya. Pasan juragan muda malam ko kini. Sabanta dulu jurumudi, papanjangkan lagu nan iko pasan juragan muda. Baa tadi, Ati Alif, kurang jaleh tadanga dek juragan muda, paguro pincuran pinjuak, ulang dari pangka baliak, ya. Juragan muda dangakan jaleh-jaleh, bialah ati mandendangkannyo. Apo ka samalaman onde indak lapeh, dek madu buruak bakeh denai ko. Mano juragan, baa dak tibo, lah lamo ande indak basuo. Palalah telepon oom, baoknyo ka siko, lah lamo rindu dipandang juo. Bara, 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 biri, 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 lah jaleh bare maha bini pulo di kampuang. Bara, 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 biri, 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 bara, bara, biri, biri, bara nomor HP. Iyo, tu dapek. Duo pasan malam kini. Nan partamo pasan dari Abang Kalemboi, salamaik bagurau samalam suntuak, salam ka dunsanak nan lai datang malam ko kini, naiak amak tiri ka sanabu lai, ya. Pasan kaduo, pasan dari Dakatik Batu Limbai, ya. Kok ka dibaco kasam ka kasam, banyak bana kasam daman kabake adiak nan dak lapeh, mangko jo itu malam kini, ya. Pasan dari Dakatik. Ambian ke imbauan apo, Jek? Tangisi, Jek. Oh, tolong Mak Tiri. Pasan panghargaan dari anak Kalemboi jo kawan-kawan dalam kita duduak, ya. Tadi tibo dari balakang, mungkin di balakang kena tagak ko, ya. Aku saluang ilang. Vokal, eh. Lai tibo dinyo anak tiri, bia amak tiri mandendangkannyo. Alah lamo kito ndak basuo kini, lah pio jo bulan itu adanyo. Ondeh jahati danga malam ko, bia den nak manjalehkannyo. Dek ulah cinto jo damam, tak balaso juo, mangko mado buruak sajak jako nan tanyo oi. Bara, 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 biri, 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 lah jaleh bare maha bini pulo kambuai. Bara, bara, bara. Barikuik pasan dari Abang Kalemboi, amak tiri.